Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-wen ɣer srid akini seg Tizi Uzzu, tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer, anda gar-aneɣ kra n wussan di yennayer 2975, donc d tameɣra, d asmekti, d amulli, dɣa tigrini, aseggas ameggaz, kra n wid d-yettabaɛen leqdic-nneɣ di Kabylie News Télévision, u diɣenni gar-aneɣ kra n wussan, ass n lǧemɛa, mačči ussan, gar ass-a d uzekka, ass n lǧemɛa, ad d-tili temlilit n terbaɛt n la JSK akked Lḥerrac, l'USM Lḥerrac, akken teẓram, ilmend 16, les 16e de finale, la Coupe d'Algérie. Ayakini ad d-yeḍru diɣenni, akken teẓram, dans des circonstances un peu spéciales, c'est la démission n Ben Chixa d wayen yettabaɛen. Ɣef wayakini nniɣ-as ad d-xedmeɣ ass-akini, tameddit-akini, nniɣ-as ad nexdem akka en direct, tamezwarut ad nehder ɣef leqdicat i d-yettilin dakini di temdint n Tizi Uzzu, akked diɣenni les annonces i d-yetteffɣen sya u sya i tamiwin yemxalafen n tmurt n Leqbayel, dakini di lwilaya n Tizi Uzzu. Nniɣ-as ad wen-id-qeddmeɣ d acu n leqdic i d-yettilin dakini i temdint n Tizi Uzzu, akked diɣenni leqdic ara d-yilin anda nniḍen, ma tebɣam ad truḥem ad ten-id-tḥeḍrem. Sɛeddaɣ-awen-id déjà une petite vidéo ɣef yiwen n leqdic i d-yettilin zdat tɣiwant taqdimt n Tizi Uzzu, donc l'ancienne mairie, akken s-qqaren, iwumi qqaren tura tettawi isem Plaza Lɛemmari Meẓyan. Donc dinna aṭas n leqdicat yettilin, uznuzuy d lmakla neɣ d llebsa, ilmend n yennayer i d-xedmen akk leqdic dinna. U neḥḍer-d yiwet n tegnit, iḍebbalen d kra iceṭṭaḥen, xas ur qwan ara. Xedmeɣ-awen-id une vidéo ad tt-id-twalim. Donc tzemrem ad terzum ar Plaza Lɛemmari Meẓyan, anda ad twalim leqdicat-akini. Ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad syiɣ, xaṭer c'est un peu difficile ticki ara tili la vidéo bac ad tt-id-nesɛeddi, ça pose tiswiɛin problème, mais ad nseyyi quand même ad awen-id-nesɛeddi la vidéo-yakini i d-newwi dihin deg umkan, di Plaza Lɛemmari Meẓyan neɣ le siège de l'ancienne mairie n Tizi Uzzu, anda teqqel ad yeccerb aqerruy-is akken s-yenna winna yeqqaren zik, ɛla kulli. Cki teɛreq lḥaǧa, ad yeccerb aqerruy-is. Donc la vidéo d tagi yellan akka ar deffir-i, donc d leqdicat i d-yettilin dihina d Plaza i d-yellan, ur ẓriɣ ara ma tt-id-ɛiwden tameddit-agi neɣ xaṭer, nekkni nezmer ma tt-id-ɛiwden, répétition, y a pas de problème. Donc voilà, dihina i d-yettili, twalam, iceṭṭeḥ deffir-i le jeune homme akini, il met de l'ambiance akka qqaren. Donc voilà, win sɛeddiɣ la vidéo complète ad tt-id-twalim s ṣṣut diɣenni, ur ẓriɣ ara ma yella wamek s ṣṣut, pourquoi pas, s ṣṣut, tella même yiwet n temɣart, ula d nettat tecḍeḥ ciṭuḥ. Bon, voilà. Ẓriɣ ara yiwet. Ad sneqseɣ ciṭuḥ ṣṣut. Voilà. Voilà. Donc, nniɣ-awen, llan lɣaci i d-iẓewren, i d-iḥessin, bien sûr, bac ad walin leqdic-agi-nni. Akka i d-tettwalim. Llan des stands d'exposition, les expositions, aṭas n leḥwayeǧ i yettilin dinna, tzemrem ad terzum, ad t-id-twalim. Donc, nniɣ-awen, leqdic-agi txeddem-it-id, thegga-t-id la direction de la jeunesse et des sports, anda diɣenni, bien sûr, ad d-yili ass n 11 yennayer, 11 janvier, 11 janvier, ad d-yili yiwen n gala Murad Gerbas di ṣṣala yewwin isem n Lewzif Ḥemmani, yerḥem Rebbi, akken teẓram. Donc, ma tebɣam ad d-tḥeḍrem, ad d-yili lgala-agi Murad Gerbas, ḥbes. Ḥbes. Hatan, tɛawed. Voilà. Donc, Murad Gerbas, ad iɣenni, surfet-iyi-d, ur ɛeṭṭeɣ ara. Voilà. Donc, nniɣ-awen Murad Gerbas, ad iɣenni ass n 11 janvier-agi-nni, di ṣṣala n Lewzif Ḥemmani, ɣef saɛtin, saɛtin uzal, d acu ketben-d événement familial, ur ẓriɣ ara ma yella d les familles kan i ikecmen, neɣ l'entrée elle est gratuite pour tout le monde. De toute façon, c'est gratuit, i d-nnan, mais ur ẓriɣ ara ma yella c'est, ma yella zemren ad kecmen lɣaci nniḍen. Donc, voilà, ur ẓriɣ ara ṣṣut ma yetteffɣen akken iwata, inwet-aɣ-id, ma ulac ad nɛiwed ɣef wayakini. Di tama n la maison de la culture n temdint n Tizi Wezzu, yebda leqdic nniḍen, dinna d yiwet n temzizzelt, temzizzelt n ccna n lxalat. Ccna n lxalat, lḥaqiqa ilaq ad s-qqaren ccna n tulawin. Yiwen ubrid xedment-iyi, sɛeddant-iyi ccreɛ kra n tulawin i d-yennan ur ilaq ara ad teqqareḍ lxalat. Nnant-d ilaq ad d-tiniḍ tulawin. Tulawin, ul, tulawin, voilà, ilaq ad d-tiniḍ akka lxalat, axaṭer llan kra qqaren-as, ataya lxalat xellunt-tt. Voilà, tameɣra lxalat, tameɣra tulawin. Turar, urar lxalat, ilaq urar tulawin, ilaq ad sbeddlen isem akkagi. Donc, di la maison de la culture ara d-yili leqdic akini, leqdic ara d-yilin dinna, la troisième édition du concours de chant populaire, urar n lxalat di Tizi, di 9 alamma d 11, alamma d 11 yennayer akini, azal n 27 les troupes n tulawin ara d-yilin i temzizzelt akini, la troisième édition akini, concours chant populaire féminin, urar n lxalat di Tizi. Donc, ẓram ad d-ssaliɣ zakini d acu n l'affiche i d-fkan. Voilà, atta l'affiche i d-fkan. Concours de chant populaire féminin à Tizi Ouzou, dans le cadre de la troisième édition du concours, donc, di la grande salle diɣenni de spectacle, ass n 11 janvier, ɣef saɛtin, di la maison de la culture. Donc, ad d-yili ccna, un spectacle n ccna n Ḥasiba Ɛemruc akked Ḥanan Zamum. Akka i tettwalim dakini. Anda nniḍen, bien sûr, yeɛni llan leqdicat nniḍen. Voilà. Donc, voilà. Donc, yeffeɣ-d, donc, la célébration akkagi i tt-id-tura la direction de la culture, des arts de la wilaya n Tizi Uzzu. Donc, twalam le programme amek i t-id-xedmen. Ayen diɣen i d-yerran lwelha, balak diɣen ur ilaq ara ad t-nettu, d aqdic i d-itteddun, meɛna mačči d akini ɣur-neɣ, mačči di Tizi Uzzu, tikkelt akini d tulawin di Fransa, d tulawin di Fransa ara ixedmen tameɣra tameqqrant, ara xedment tameɣra tameqqrant i tikkelt tamezwarut, yennayer 2025 neɣ 12 janvier 2025, ass lḥedd. Donc, ad cnunt Malika Dumran, Nuria, Lucia Nabet, Celia Uld Muḥend, Mila, akked Celia Babu, akka t-id-fkan dakini di l'affiche-akini. Donc, ayakini ad d-iḍru di le Zénith de Paris, la Villette. Voilà, ma tebɣam, donc, ad tḥeḍrem tameɣra-yakini, i tikkelt tamezwarut ad d-tili takini akka d tulawin ay icnun. Voilà, inaẓuren, irgazen, wiyaḍ, kul yiwen ar wanda yerza, en solo neɣ en sin, sin yid-sen, tlata, xeyyren ad cnun anda nniḍen. Meɛna takini, tulawin, ula d Lunis Ayt Mengellat yewwi-d awal fell-as pour encourager les femmes akini, tulawin akini. Voilà, d acu i d-yewwin CRBG? Akini, c'est une inscription. Surfet-iyi. Donc, voilà, ula d Lunis Ayt Mengellat yehder-d fell-as di la page officielle-ines ɣef tmeɣra-yakini, anda d-yenna belli tikkelt tamezwarut tulawin ad cnunt yennayer. Tzemrem ad truḥem ad tḥeḍrem, ma ur tréservim ara, ilaq ad tɣiwlem ad tréservim. C'est un événement exceptionnel, effectivement. Voilà. Voilà. Donc, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, qqimet-d yid-neɣ, bien sûr, ad nkemmel leqdic-nneɣ. Aql-aɣ en direct. Tzemrem ad tessiwlem s ttawil n Viber, 07 72 13 88 88, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef yennayer, ma tebɣam ad d-tawim ɣef terbaɛt n la JSK, ɣef wayen wen-iɛeǧben. Nefteḥ akka direct akini, nniɣ-as, wi bɣan ad d-issiwel, ad d-issiwel, aql-aɣ dakini yid-wen. Donc, voilà, d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ di ṣṣbeḥit-akini. Mazal ad d-uɣaleɣ ɣef la JSK, d acu n lehdur i yetteddun ussan-akini, bien sûr, mbeɛd imi Ben Chixa iruḥ yettaxer di la JSK. D-iniɣ surprise, c'est pas surprise, mais lmuhim, yettaxer di la JSK. Donc, voilà. Yettaxer, donc, imi yettaxer, yekreh-d une certaine situation di la JSK. Ad d-nawi awal fell-as, ma tebɣam ad d-teqqimem, ad teslem d acu ara d-nawi ɣef wayakini. Acu nniḍen, surfet-iyi kan, ad qeɛdeɣ kan akked ttawil akini. Ad qeɛdeɣ ttawil akini, voilà. Ass-agi d iṭij. D iṭij dakini di Tizi Uzzu. Ass-nni d tafsut, mačči d yennayer. Yennayer, amer d lebɣi, ad yili wedfel. Malheureusement, ulac adfel. Iḥma lḥal kra. Semmeḍ ṣṣbeḥ zik, semmeḍ. Mi tebda tṣebḥit, 3 degrés i yella. Mais mbeɛd, tura akkagi, yebda yettali-d lḥamu, donc akka, c'est, ur tesɛiḍ d acu ara d-tiniḍ. Voilà, qqimet-d yid-neɣ, waliwet-d les images akkenni, ad d-uɣaleɣ ad d-awiɣ awal ɣef la JSK, wanda tewweḍ temsalt usleɣmay n la JSK. Qqimet-d yid-neɣ. Surfut-aɣ, tiswiɛin, les images ttblukint ticki d la vidéo i d-nesɛedday, surtout ar deffir neɣ akka, le système-nneɣ cwiya yeɛya, mais nxeddem ayen nezmer bac ad d-nxebber, ad d-nawi d acu i nezmer ad t-id-nawi ɣef leqdicat i d-yettilin dakini di Tizi Wezzu, ama d la JSK, ama d ayen nniḍen, nettili, le matériel, bon, xas akken yebɣu yili le matériel d aqdim, mais nessaweḍ quand même, win i d-nessiweḍ l'essentiel, l'essentiel ar dakini, surfet-iyi. Dqiqa kan. Dqiqa. Voilà. Donc, surfet-iyi kan. Akka, tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, tettheggi bac ad turar timlilit n wass 16e de finale teqbuct n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer, ass n lǧemɛa-yakini, donc nettat akked l'USM Lḥerrac, ɣef 5 n tmeddit deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, dagini di Buxalfa, rrif n temdint n Tizi Uzzu. Donc, lǧemɛa-yakini, 10 janvier, ara d-tili temlilit-akini. D acu ara d-nini ɣef temlilit-akini? Ad d-tili yiwet lḥala anda la JSK iruḥ usleɣmay-ines u iruḥ dans de mauvaises conditions, imi démissionné d'une manière où la direction, tanemhalt n la JSK, ur teqbil ara, ur s-yeɛǧib ara, mačči ur d-neqqar ara ur teqbil ara, ur teqbil ara la manière-nni i s-iruḥ, iceyyeɛ-d tamezwarut, yanonsi-d la démission Ben Chixa di la presse, zdat la presse, mebla ma ixebber imḍebbren n la JSK, am akken c'est un manque de respect fell-asen, c'est un manque de respect diɣenni i terbaɛt n la JSK, imi yexdem akken amer d lebɣi, ama icuɣer imḍebbren, ad xedmen une conférence de presse, une fois msefhamen, ad d-yini d acu yebɣa ad t-id-yini. Ma ur msefhamen ara, quand même, ad s-fken ttawil, ad d-yini d acu yebɣa ad t-id-yini, ayen ara yettixer, u ad steqsin même isleɣmayen, dɣa ineɣmasen, ad steqsin ɣef waya. Netta, xaṭer ifuk kan lmatch-nni n Galma, iruḥ-d ar le tunnel anda keččmen les joueurs, les vestiaires, yanonsi-d belli d ass-is aneggaru di la JSK. D ayen i yestɣerben imḍebbren n la JSK ɣef uqerruy-nsen, bien sûr, Weld Ɛli Lhadi. Umbeɛd yeffeɣ-d un communiqué, mbeɛd imi d-ikonfirmi diɣenni Ben Chixa, ikonfirmi-d par un email laconique, sin wawalen kan, mi ara d-yini, ur t-nwala ara nekkni le communiqué-nni, ama lebɣi ad t-id-tefk la JSK, ad d-yini d acu d laconique-agi, d acu i d-yura, bac imdanen ad jujin d acu la manière avec laquelle yettaxer, laconique, ur d-yessefham ara, neɣ yessefhem-d, neɣ d acu i d-yenna, ama lebɣi la direction n la JSK ad d-tessufeɣ le communiqué-agi-nni. Normalement, ulac fell-as, xas c'est interne, mais au moins ad d-inin d acu, ad t-id-inin, au moins ad t-id-inin d acu. Laconique, ça veut dire sin wawalen, bqa ɛla xir, nekk ruḥeɣ u xlaṣ, alors que normalement, il y a des manières pour ça. Il faut présenter un bilan, il faut ad d-tiniḍ d acu i k-ixuṣṣen, am akken i tesbubbeḍ-as i terbaɛt la JSK, d nettat i iɣelṭen. Alors que la JSK tefka-yas akk ttawilat i si ad yexdem, ad yeqdec. Tura l'ambiance, les supporters ur sen-yeɛǧib ara lḥal lxedma i ixeddem, mačči d lxedma i ixeddem umi yeɛǧib ara. C'est la manière amek i d-yettcommuniquer d les supporters n la JSK i d-yeskaren akk herrewla-kini. Nekkni akka i tt-nefhem. Axaṭer, bon, lxedma, ad s-nini ur tuẓ ara mliḥ ar zdat, balak ad taẓ la phase retour. Mais la manière, imi ara d-tiniḍ awal ɣef Axrib, ad as-tiniḍ iḥmed Rebbi imi tesleɛbeḍ 10 dqayeq, ça se dit pas. Diɣenni, imi ara twaliḍ lweqt ideg imferrǧen ur sen-yeɛǧib ara l'arbitre, netta ad d-ittcekkir deg-s, c'est pas normal. Ma ad yini ɣef Nezla, yenna-yas, je ne suis pas obligé ad as-leɛbeɣ, c'est pas une question, je suis pas obligé neɣ pas obligé. Est-ce iwulem bac ad yelɛeb neɣ ur yettlɛab ara. Donc, c'est la manière de communiquer, asleɣmay d netta, bien sûr, yettdisidin l'équipe, anta ara ileɛben, amek ara leɛben, et cetera. Mais communiquer d le public, ilaq akka. Ihḍer-d ɣef tsusfi-nni i t-yessusef. Yenna-yak yessusef-iyi-d, ad s-nini ad t-namen, yessusef-it-id un supporter. Mais d acu i k-yewwin ɣur-s bac ad, imi tqerrbeḍ ɣur-s, imi truḥeḍ ar dinna, imi tqerrbeḍ ɣur-s, il faut s'attendre à tout. Les gens, ils peuvent être violents, zemren ad k-id-yessusef. Mais d acu i k-yewwin? Nekkni neqqar lemtel, ma tetbeɛḍ azrem ar lɣar-is, ma yeqqes-ik-id, ula i d-tiniḍ. Akka d lemtel meɛruf, ça veut dire, ticki ara anda ara twaliḍ le danger, ur ilaq ara ad tqerrbeḍ ɣur-s. Yella même deg winat diɣenni deg wawal n Ṛebbi, yenna-ak, ur ttḍeggiret ara iman-nwen ar wanda ara thelkem. لا ترموا بأنفسكم إلى التهلكة. Donc, imi truḥeḍ yessusef-ik-id winna, am akken tnudaḍ fell-as. Donc, lɣelṭa, c'est vrai, win i t-id-yessusfen akkenni, diri, d yir ttrebga, ur ilaq ara ad yeḍru wayenni. Mais diɣenni, llant deux choses, il faut le prouver, xaṭer llan wid yettcukkuten, nnan-ak, ur nwala ara, ilaq au moins yiwen ad t-id-iṣewwer neɣ ad t-id-yuqem, tagi d tamezwarut. Tis snat, imi truḥeḍ ar dinna, tefkiḍ aqerruy-ik a lmeḥna. Donc, il fallait pas ad tréagiḍ un professionnel, ilaq normalement, xas zeɛfen les supporters, llan des moyens de communication yid-sen, s'il faut ad thedreḍ yid-sen, ad tsélectionniḍ une partie des supporters ad thedreḍ yid-sen, mais tettruḥuḍ ara akkenni pendant le chaud de la rencontre, ad truḥeḍ ad d-tiniḍ, ad tqerrbeḍ akkenni, ad tefkeḍ aqerruy-ik, akka d-nniɣ, لا ترموا بأنفسكم إلى التهلكة. Donc, deg wawal n Ṛebbi, tella takini, anda tella le danger, ur ttqerrib ara ɣur-s. C'est comme ça. Donc, tura netta iruḥ, voilà les conditions, yeǧǧa-d umbeɛd tarbaɛt ur tesɛi ara asleɣmay, tesɛa wid i d-yewwi yid-s, Lasset akked Zemmiti, yewwi-ten-id imɛawnen d nutni ara iqablen, mais amek ara qablen diɣen ula d nutni, xas akken yebɣu yili lḥal, ils seront diminués. Donc, u rnu-yas diɣenni, tarbaɛt tesɛa aṭas, tesɛa des blessés, comme Sarr, yeffeɣ-d lexbar ass-akini deg uɣmis Compétition, Sarr mazal-it il a rechuté, donc ur tturar ara. U diɣenni llan tlata imyuraren nniḍen ur ttekkin ara ahat i temlilit-akini, d wid lɛali, Ḥamidi, Madani akked Leḥmari. Donc ad ɣiben. Voilà les conditions i ara turar terbaɛt n la JSK d ass n lǧemɛa-yakini. I tella lhedra diɣenni ɣef usleɣmay ara d-awin, anwa ara d-awin, aṭas qwan wid yeddumundin, yeɛni fkan-d les CV-nsen bac ad ten-rekrutin. D acu kan yeɛǧab, llan même les entraîneurs i iɛeddan déjà i la JSK bɣan ad uɣalen. Amer lebɣi, un entraîneur iɛeddan i la JSK zik, yettaxer, ça veut dire am akken yefcel déjà. D acu ara d-yuɣal? Ur tesɛiḍ d acu ara d-yuɣal. Asleɣmay iɛeddan i la JSK zik, ma terra-t-id la direction, vraiment, d leɛǧayeb. Iɛedda zik, ma iɛedda dans des conditions anda s umennuɣ, s leḥsabat deg idrimen, d winna akk, mazal ad yeḍmeɛ ad d-yuɣal ar la JSK. Non, dayen, tekfa teqsiṭ-is. Une fois iɛedda usleɣmay abrid i la JSK, akken yebɣu yili lḥal, akken yebɣu yili leqdic-is, dayen iruḥ, ilaq ad d-tawiḍ wayeḍ d ajdid. U diɣenni, le conseil n wid iheddren akk, yettabaɛen i les réseaux, d wid yettabaɛen football, wid i d-nemlal, nnan-d ilaq d asleɣmay aberrani ara d-awin. ilaq aberrani, amer lebɣi akka français, win yessnen la langue française, bac akkenni ad iqabel tarbaɛt n la JSK. Mačči ad d-awin menwala diɣenni, mačči win ad d-awin asleɣmay yeqqimen akka am zzman, wwin-d asleɣmay yeqqim 4 snin, 4 snin ur yekkuc ara, ur yunṭrin ara, ad t-id-tawiḍ, kullec ibeddel, ad t-id-tawiḍ ad ibedd ar terbaɛt n la JSK, takini ur ilaq ara ad d-tili diɣenni. Donc, tigi d les règles essentielles neḍmeɛ la direction n la JSK ad tent-tetbeɛ. Donc, heddren ɣef yiwet deg uɣmis compétition, wwin-d awal ɣef wid yezmer ad ten-id-rekrutin, nnan-ak ad ilin waḥed n setta yismawen, c'est une short list, c'est-à-dire c'est une liste tamecṭuḥt n setta yismawen, ma ssawḍen au moins yiwen deg-sen ad t-id-awin. Wwin-d sin yismawen akka, uddren-ten-id, akka am yiwen qqaren-as Amir Abdou, franco-comorien, win i yettunṭrinin la Mauritanie, iɣelben tarbaɛt n Lezzayer, iɣelben la CAN, la Coupe d'Afrique des Nations. C'est un peu risqué, hein, xas yeɛni d lɛali-t, c'est un entraîneur comme un autre. Mais c'est un peu risqué, amer ad t-id-awin, i le stade n Lezzayer, am wakken ad s-ṭṭfen cceḥna, ma wwin-t-id ad s-ṭṭfen cceḥna. Attention, il faut faire attention. Dayen mazal nekni la société-nneɣ mazal cwiya tleḥḥu leḥḥu zik, pour ne pas dire autrement. Donc, il faut faire attention. Heddren ɣef yiwen l'allemand qqaren-ak Joseph Zimbauer. Zimbauer, Beckenbauer, Zimbauer. Donc, Joseph Zimbauer, nnan-ak contactin-t, akka i t-id-wwin deg uɣmis compétition, nnan-ak wikini, déjà ismawen-agi banen-d. Llan rebɛa nniḍen, yezmer lḥal yiwen deg-sen ad t-id-awin. Donc, voilà. Amer d lebɣi la JSK ad tɛiwed l'expérience i yexdem Xalef Meḥyeddin akked Ziwatku, anda Ziwatku yewwi-d la science-ines, Xalef Meḥyeddin ad t-irḥem Rebbi, ad ten-irḥem Rebbi akk ɛla kulli ḥal. Xalef Meḥyeddin yewwi-d la vision-ines, la personnalité-ines, la discipline-ines, plus daɣen tamusni n football, u mɛawanen akken yettlaqa. Ur ilaq ara ma wwin-d yeɛni un entraîneur, ad s-yini ilaq ad awen-in-awiɣ imɛawanen-inu, d nekkini, toute une équipe, ad sen-imposer ayennat. Ala, ur ilaq ara, ama d lebɣi, ur qebblen ara. Ur qebblen ara lḥaǧa-yakini. Donc, pas d'adjoint imposé. U yeɛni, au contraire, la direction de la JSK ara s-imposin un adjoint ara yetɛellmen i lfayda n terbaɛt n la JSK. Ma iruḥ, au moins netta, il va poursuivre d win da. Xaṭer ma iruḥ, ad ruḥen yimɛawnen-ines, comme le Portugais-nni, umbeɛd ad teqqim terbaɛt ad teḥṣel. Donc, voilà. Awal kan aneggaru balak ɣef isleɣmayen n tmurt n Lezzayer, ayen ur d-ssawin ara isleɣmayen n tmurt n Lezzayer, parce que niveau-nsen kif kif merra, tagi d tamezwarut. Niveau les entraîneurs n tmurt-nneɣ, niveau-nsen kif kif merra. U diɣenni, malheureusement, une bonne partie-nsen sɛan deg idammen les Algériens, sɛan deg idammen le favoritisme. Nekk i sɛiɣ le favoritisme, nekki, ula nekkini, zemreɣ ad wen-iniɣ, amer ad iliɣ d l'entraîneur n la JSK, ad favoriziɣ. Akka, nesɛa deg idammen, nḥemmel le piston, nḥemmel ad nesɛeddi iman-nneɣ zdat n wiyiḍ, nḥemmel ad nesɛeddi win ɣ-iqerben, win nettemsefham d wayeḍ, xas akkenni d wayeḍ, yella wayeḍ xir-is. Allah ɣaleb, akka i ttwaxedmen, c'est pour ça, il faut éviter un entraîneur algérien, il faut un étranger, ma irekruti, ad irekruti quelque chose de lɛali. Tis snat, wa ad iqabel akken yettlaqa tarbaɛt n la JSK, les joueurs-ines ad ixeyyer wid lɛali, mačči akka, iɛǧeb-as yiwen, wayeḍ ur s-yeɛǧib ara, yezɛef akkin, wayeḍ yezɛef akkin. Non, xaṭi yexẓer yiwen, il est discipliné, respectueux, yetturar mliḥ, yettuɣam, netta iɛeddi-d, ulac lhedra. Plus, yeɛni, ilaq isleɣmayen pour éviter, yeɛni, wid yesɛan l'influence ɣef les entraîneurs, ilaq la direction n la JSK, ma d lebɣi, mačči ḥaca la JSK, hein, même tirebbuyaɛ nniḍen n tmurt-nneɣ, ilaq ad sen-fken wid ara yettɛassan fell-asen, sorte de garde du corps, ad ttɛassan fell-asen, ur d-ssekcamen ara wiyiḍ, ur d-ssekcamen ara iman-nsen di les entraînements, di le match, ilaq ad ten-protégin, ad protégin isleɣmayen, asleɣmay ara d-awin, il faut qu'il soit protégé, bac akkenni ad yuqem, ad ixdem lxedma-s akken ilaq. Taneggarut taneggura, c'est la communication. Il faut que la communication, nettwali tura, ticki les réactions ɣef les arbitres, medden ad yettawi awal akka, Weld Ɛli akka, l'entraîneur Ben Chixa akka. Eh non, ilaq ad sbedden yiwen wawal, ad sbedden anwa ara d-ihedṛen di lmatch, mbeɛd ma ifak lmatch, ad sbedden anwa ara d-ihedṛen. U mi ara d-ihḍer, ad d-mlilen uqbel ad ifak lmatch s quelques minutes, ad msefhamen ɣef acḥal d acu ara d-inin. Mačči yiwen ad ihedder akka, wayeḍ ad ihedder akka, wayeḍ ad ihedder akka. Ilaq akkagi. Tis snat, mer lebɣi, la direction n la JSK ad d-tuɣal ar ssunna iɛeddan zik, anda ttilin des conférences de presse. Conférence de presse des responsables, le bureau, mačči ad txedmeḍ kan un entretien d wakini, tel journaliste neɣ tel journaliste, s nnuba, kul yiwen ad as-tefkeḍ akka. Conférence de presse, ruḥ-d am kečč am wiyiḍ, les journalistes, wid la presse papier ad d-taru, la presse radio ad d-tawi des enregistrements, la presse télévisuelle ad d-filmi, wa ad d-tawi. Ilaq akkagi. C'est comme ça, il faut les conditions llant. Ɛla ḥsab akken i d-yewweḍ lexbar, deg unnar n Ḥusin Ayt Ḥmed, llant des conditions exceptionnelles dinna bac ad texdem la presse akked les responsables akken ilaq. Ayen ur xeddmen ara akkenni. Tis snat, yewweḍ-iyi-d lexbar, nekk ur rziɣ ara ar unnar Ḥusin Ayt Ḥmed acḥal ayagini. Donc, yewweḍ-iyi-d lexbar, il y a des journalistes sɛan la difficulté mi ara ifak lmatch, amek ara d-alin même à la ville. Mais il faut pas croire les journalistes sɛan akk les moyens. Ur sɛan ara akk tikeryas. Llan wid yesɛan, llan wid yettselliken imeddukal-nsen, llan wid akka, llan wid yesɛan piston, mais llan wid ur sɛan ara msakit. Donc, ilaq ad sen-xedmen, au moins, à chaque match, ilaq annar Ḥusin Ayt Ḥmed, ilaq imḍebbren n unnar-agi, mačči en coordination avec la direction de la JSK, ad xedmen la location d'un fourgon. Melmi ifuk le match, ad msefhamen, mbeɛd la conférence de presse ara d-yilin, ad mlilen akk ar dinna, ad ten-id-yessali, ad ten-id-yessaweḍ ar temdint, llan wid ur sɛan ara ttawilat. Plus même dinna, deg umkan ar umkan, ɛla ḥsab isallen i d-yewwḍen, les journalistes sɛan la difficulté-agi-nni bac ad déplacer daxel déjà dinna, bac ad yaweḍ ar wanda l'accès les journalistes yebɛed s waṭas, ttneɛtaben, ur ilaq ara, il faut la presse, d nettat i yettaken ccuhra, yettaken cciɛa, yettaken cciɛa i trebbuyaɛ. Ttɛawanen la JSK. La presse tettɛawan la JSK. Akken yebɣu, même wid ixeddmen i les réseaux ttɛawanen la JSK. Ttɛawanen-tt akken isem-is ssalayen de plus en plus d asawen. Donc ilaq ad ten-nqader. Donc d wikini akk i bɣiɣ ad ten-id-awiɣ ass-akini, bien sûr, ma ad nuɣal ar zdat ɣef wayakini, bɣiɣ kan au moins ad d-awiɣ akkagi kra n wawal ɣef temsalin-akini i yeɛnan la JSK. I ttiɛad, akka wen-nniɣ, ad d-ɛiwdeɣ le match, donc ad d-yili ass n lǧemɛa ɣef 5 n tmeddit, ɣef 5 n tmeddit ara d-yili deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. Umbeɛd ad d-nawi la fiche technique akked anwi des arbitres, anwi akked, ad d-nawi ɣef wayakini dans une autre vidéo, ma tebɣam ad d-tuqmem, ad tkecmem ɣer la chaîne-nneɣ Kabylie News Télévision, tpartajiwt les vidéos-nneɣ, ad ɣ-tɛiwnem s j'aime, partage, et cetera. Di la page-nwen, xedmet le lien, partagez sur la page-nwen Facebook, neɣ ad twalin wiyiḍ. Voilà, d aya kan i tzemrem ad aɣ-txedmem. Tanemmirt. Donc, nettkemmil ad nuɣal ciṭuḥ n ccḍeḥ d iḍebbalen, ccḍeḥ d iḍebbalen ilmend n Yennayer. Voilà, tanemmirt-nwen, ar tufat.